vont venir en retard, quand ils vont venir, on a déjà fini. Amen. Amen. Parce qu'il y a des personnes qui sont au milieu de nous, qui doivent partir un peu plus tôt. Donc. Amen. Amen. Et puis, il faudrait qu'on puisse venir un peu tôt. Amen. Alléluia. Amen. Soyez bénis au nom de Jésus. Amen. Dis à ton voisin, tu es béni au nom de Jésus. Dis-lui bien, tu es béni. Tu es béni. Change de voisin, dis à ton voisin encore. Tu es béni. Tu es béni. Alléluia. Donc, tu vas m'accompagner. Tu filmes pour le groupe. D'accord. Amen. Amen. Tu peux. Donc, aujourd'hui, nous allons voir un passage. On va voir un passage qui va nous servir de base pour étayer ce que l'Esprit met dans mon cœur. Amen. Amen. C'est 1 Chronique 12, verset 32. 1 Chronique 12, verset 32. Celui qui a vu peut lire. 1 Chronique 12, verset 32. Aujourd'hui, rapidement. Amen. Et puis après, vous pouvez chercher aussi Romains 13, verset 11. Pour la prochaine lecture. Actes 2, verset 17. 1 Chronique 12, verset 32. Romains 13, verset 11. Actes 2, verset 17. Je lis le premier passage. Des fils d'Issachar, ayant l'intelligence des temps pour savoir ce que devait faire Israël. Alléluia. Amen. Et verset 23, vers la fin, on dit, prêt à livrer bataille d'un cœur résolu. Amen. Alléluia. Amen. Des fils d'Issachar, ayant l'intelligence des temps pour savoir ce que devait faire Israël. Et verset 23, vers la fin, prêt à livrer bataille d'un cœur résolu. Amen. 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 Deuxième passage, Romains 13, verset 11. Je vais lire. Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Dis Amen. Amen. Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Amen. Car maintenant le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Alléluia. Amen. Après nous allons continuer. Nous voyons dans le premier passage, dans 1 Chronique 12, verset 32, que les fils d'Issachar, ayant l'intelligence des temps pour savoir ce que devait faire Israël, et ils étaient prêts à livrer bataille d'un cœur résolu. Amen. Amen. La Bible dit que notre Dieu est le maître des temps et des circonstances. Amen. Alléluia. Amen. C'est pour cette raison qu'il a établi des saisons, des époques pour régir notre vie. Amen. Sur la terre. Alléluia. Amen. On pouvait voir dans l'Ecclésiaste qu'il pouvait dire qu'il y a un temps pour toutes choses sous le soleil. Amen. Il y a un temps pour pleurer, il y a un temps pour rire, il y a un temps pour faire des accolades, il y a un temps pour aimer, il y a un temps pour haïr, tout ça. Amen. Alléluia. Amen. Issachar, c'était qui? Issachar, c'était un fils de Jacob, l'un des 12 patriarches. Alléluia. Amen. Il était le 5e fils de Jacob. Jacob, c'était qui? Jacob, tout le monde connaît. Jacob, c'est le fils d'Isaac. Alléluia. Amen. Isaac, même fils d'Abraham. Alléluia. Amen. Dieu les avait choisi le père. Notre père Abraham. Il lui a dit, c'est révélé un jour à lui, il a dit, on va lire
verset dans Genèse 12. Alléluia. Amen. Il dit, Abraham, sors de ta patrie, sors de la maison de ton père. Amen. Va dans un lieu que moi, l'Éternel, je te montrerai. Alléluia. Amen. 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 Et par la suite, il va lui dire que je vais te bénir. Je rendrai ton nom grand. Il va lui dire que les nations, les familles de la terre seront bénies de par toi, Abraham. Alléluia. Amen. Celui qui te bénira et bénira ta postérité sera béni. Celui qui te maudira sera, je le maudirai. Amen. Alléluia. Amen. Et Dieu va lui faire cette promesse. Et il était stérile. Déjà à 75 ans, Dieu va le rencontrer. Dieu va marcher avec lui pendant 25 années. Et après, il va lui donner Isaac, l'enfant de la promesse. Amen. Alléluia. Amen. Et après Isaac, Isaac aussi va avoir Jacob. Amen. Alléluia. Jacob qui à son tour va avoir les 12. Alléluia. Qui vont constituer la patrie, la nation d'Israël aujourd'hui. Et parmi ces enfants, la Bible déclare qu'il y a un qui s'appelle Issachar. Alléluia. Amen. Mais que lui, il avait une particularité. C'est qu'il connaissait, il avait l'intelligence de connaître les temps et les circonstances. Pour dire à Israël ce que Israël doit faire à un moment donné de sa vie. Alléluia. Alléluia. On va voir que Issachar, c'était une tribu d'Israël, comme je le disais, qui possédait une onction prophétique spéciale pour discerner et prédire les mouvements spirituels, Amen. les modèles, les saisons de richesse et d'acquisition. Amen. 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 Dans les recherches, on se rend compte que Issachar, c'était des gens qui bossaient la Torah, qui ont bossé la Torah, ce sont des érudits, des gens qui sont versés dans la connaissance, qui vont en profondeur avec Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Laissez-moi vous dire que si tu ne connais pas les temps et les circonstances, les saisons de ta vie, tu tournes toujours en rond. Amen. Alléluia. Amen. Parce que si tu ne sais pas ce que l'Esprit de Dieu, Dieu a prévu pour toi, pour l'Église, vous tournez en rond. Amen. Amen. Vous faites sur place. Dieu est là et lui-même l'a étonné. Amen. Parce qu'il se dit, mais ce n'est plus là que vous devriez être. Vous devriez être à un autre état. Amen. Amen. Est-ce qu'on se parle? Amen. Alléluia. Amen. Il dit, moi l'Éternel, je suis le maître des temps et des circonstances. Amen. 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 C'est moi qui crée les saisons, tes saisons. Amen. Amen. C'est pour cette raison Jérémie pouvait dire, ô Éternel, je le reconnais, je le sais, qu'il ne convient pas à l'homme, à un homme de se diriger lui-même. Amen. Amen. C'est pour cette raison qu'il est impératif, il est important que nous puissions grandir dans la maison de Dieu. Amen. Parce que aussi longtemps que tu ne grandis pas dans la maison de Dieu, aussi longtemps que tu ne il dit soyez transformés dans le renouvellement de votre intelligence, Amen. afin de discerner ce qui est bon, agréable et parfait devant Dieu. Dis Amen. Amen. C'est-à-dire que Dieu nous exhorte à pouvoir renouveler notre intelligence, Amen. de ne pas nous conformer à ce cercle présent. Amen. Alléluia. Amen. C'est parce que les gens se sont conformés à leur siècle passé. Alléluia. Amen. Au temps de Noé, que le déluge est venu les envahir. Amen. Amen. Parce qu'ils ne discernaient pas ce que Dieu était en train de faire spirituellement. Ce que Dieu était sur le point de faire. Ce que Dieu était en train de préparer. Qu'il était en train d'envoyer un déluge pour détruire toute la terre. Alléluia. Amen. Même lorsque le prophète était, Noé était en train de les exhorter, venez dans l'arche. Il disait non,
Pourquoi tu veux que nous venions dans l'arche pendant que le soleil brille encore? Amen. Toi, tu nous parles de déluge, de la pluie qui va venir détruire toute la terre. Tu es insensé, tu ne vois pas clair. Alors qu'ils voyaient ce que Dieu était sur le point de faire. Dis Amen. Amen. Donc, si tu ne grandis pas spirituellement et que tu demeures dans la présence de Dieu, dans la maison de Dieu, tu ne discerneras pas le mouvement de l'esprit. Amen. Amen. Tu ne comprendras pas les saisons, Amen. les époques. Tu te laisseras frustrer. On m'a dit ceci, donc je ne vais plus à l'église. On m'a fait cela, donc je ne vais plus à l'église. Tu seras dans on m'a. C'est-à-dire que c'est en fait l'égocentrisme, l'égoïsme, et puis tu es focalisé sur toi. Amen. Amen. Alors que la Bible déclare que si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Amen. Dis Amen. Amen. Est-ce qu'on peut laisser Christ vivre en nous? Oh yes. Est-ce qu'on peut laisser Christ s'exprimer en nous? Amen. Parce que c'est en cela que nous verrons la gloire de Dieu. Dis Amen. Amen. Est-ce qu'on est d'accord? Amen. C'est en cela que nous pourrons discerner et dire, ce paralytique qui était là que le Seigneur allait guérir après 38 années de maladie à la piscine de Bethsaïda, et dit, quand l'ange descend dans l'eau là et qu'il commence à remuer l'eau, moi je n'ai pas la capacité de descendre là-bas. Avant que je n'ai personne pour me porter pour me faire descendre dans cette piscine. Amen. Alléluia. Amen. Lui au moins, il discernait le mouvement de l'ange. Amen. Alléluia. Mais il n'avait pas la capacité d'aller là-bas. Amen. Alléluia. Amen. Mais lui au moins, il avait le discernement. Amen. Qu'il y a un mouvement qui s'est passé. Est-ce que tu sens le mouvement de ta vie? Amen. Est-ce que tu sens que Dieu est sur le point de faire quelque chose dans ta vie? Amen. Est-ce que tu peux discerner ça et puis t'accrocher à Jésus au lieu de t'accrocher à toi? Amen. Amen. Parce qu'aussi longtemps que nous ne nous laissons pas transformer par le Seigneur. Alléluia. Amen. Il y a ce qu'on appelle les esprits familiers. Quand on est là, dans une famille, Satan alloue aux hommes, aux humains, un esprit pour le suivre, pour le contrôler, pour l'éduquer à faire ce que Dieu n'aime pas. Alléluia. Amen. Donc, quand tu donnes ta vie au Seigneur Jésus, là, lui, il était avec toi depuis ton bas âge, depuis ta naissance. Amen. Il sait, si je le pique ici, il va réagir comme ça. Amen. Si je pousse les gens à faire ceci, il va sortir de là. Il ne va plus aller à l'église. Amen. Il va dire qu'ils l'ont frustré. Il va dire qu'ils ont fait ceci. C'est pour cette raison que le Seigneur dit, laissez-vous transformer. Vivez selon l'esprit. Amen. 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 Marchez par l'esprit. Et vous n'accomplirez pas les œuvres de la chair. Parce que la chair est en inimitié avec Dieu. Amen. Amen. La chair est en inimitié avec l'esprit de Dieu. Amen. Si tu vis par l'esprit, tu n'accomplis pas les œuvres de la chair. Si tu vis par la chair, tu n'accompliras pas les œuvres de Dieu. Amen. Parce que la chair ne peut pas faire les œuvres de Dieu. Amen. Dis Amen. Amen. La chair là, est pour Dieu comme ton esprit. Amen. Dis Amen. Amen. C'est dans ton esprit que Dieu, l'esprit de Dieu vient loger pour faire l'œuvre de Dieu, pour te connecter au trône de gloire. Amen. Amen. C'est comme ça aussi, la chair sert de plateforme à Satan pour travailler dans la vie d'un homme. Est-ce qu'on se comprend? Amen. Donc quand l'esprit, l'homme n'est pas régénéré, l'homme ne se laisse pas transformer par les choses de Dieu, par la parole de Dieu, pour vivre selon la parole de Dieu, la personne est coupée des réalités et de la volonté de Dieu. Alléluia. Il ne peut pas discerner ce que Dieu est en train de faire, ce que l'esprit de Dieu est en train de faire. Amen. Amen. Est-ce qu'on se comprend? Amen. Issachar veut dire il y a une récompense. C'est un homme de main. Alléluia. Amen. Ça, c'est la signification du nom de Issachar. Parce que c'est comme ça. Voilà, on ne va pas aller trop là-bas.
On doit avancer. Alléluia. Amen. Il avait l'intelligence. Il était doté de la sagesse divine. Amen. Pour comprendre ce que Dieu faisait. Il faut comprendre ce que Dieu est en train de faire. Amen. Amen. Aujourd'hui, peux-tu me dire, quand tu vois l'église, quand tu vois le monde entier, qu'est-ce qui est sur le point de se passer? Est-ce que tu comprends ce qui est en train de se passer? Qui comprend ce qui est en train de se passer? Amen. Amen. Qui voit un peu où Dieu veut nous envoyer? Qui sont un peu les prophéties de nos pères? Amen. Des prophètes. Alléluia. Amen. Qui sont ceux-là? Qui cherchent à savoir, à maintenant, en 2024 où nous sommes là, 2025 où nous sommes en train de partir. Voici le mouvement de l'esprit. Alléluia. Isaac avait été doté de cette sagesse divine pour comprendre ce que Dieu faisait et ce qu'il devait faire pour s'aligner sous lui. Amen. Amen. Le but, l'objectif de savoir qu'est-ce que Dieu est en train de faire, c'est de pouvoir s'aligner. Alléluia. Amen. Parce que Dieu ne fait que sa volonté. C'est la volonté de Dieu qui doit prévaloir. Amen. Il pouvait dire à Jérémie, avant que tu ne sois formé dans le sein de ta mère, moi, l'Éternel, je te connaissais. Amen. Dis Amen. Amen. Je t'avais déjà établi comme prophète des nations. Amen. Alléluia. Amen. Donc, c'est-à-dire que ta venue sur la terre n'est pas un hasard. Dis à ton voisin, je ne suis pas un hasard. Je suis un hasard. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux comprendre que ta naissance n'est pas un hasard? Amen. Est-ce que tu peux comprendre que Dieu a un plan pour toi? Amen. Est-ce que tu peux comprendre que Dieu a un but pour toi? Amen. Est-ce que tu peux comprendre que Dieu a quelque chose qu'il veut faire avec toi? Amen. Amen. Qu'il a besoin de toi. Qui dit que Dieu n'a pas besoin de nous? Alléluia. Amen. Dieu a besoin de l'homme. Amen. De la même manière que tu élèves la voix vers le Seigneur, Seigneur, bénis-moi, Seigneur, fais ceci, fais. Dieu aussi, il a des besoins. Alléluia. Amen. Et il dit, ses regards se promènent sur toute la terre, cherchant un homme. Alléluia. Amen. Et le prophète Ésaïe pourrait dire, me voici Seigneur. Le Seigneur Jésus, en son temps, pourrait dire, Seigneur, me voici. Je prends le rouleau du livre que tu as écrit sur ma vie et je vais faire ta volonté. Dis Amen. Amen. Dieu a toujours un besoin. Maintenant, est-ce que tu peux t'aligner pour faire lui sa volonté? Amen. Amen. C'est en cela que tu verras la gloire de Dieu. Amen. Alléluia. Et qui est d'accord avec moi? Amen. Amen. Dis, je ne me laisserai pas frustrer par n'importe quoi. Je ne me laisserai pas frustrer par n'importe quoi. Amen. Amen. Tantôt, je ne vais plus à l'église. Je ne fais pas ceci. Tu connais le jour où Dieu te visite. Ah. Amen. Amen. On dit quand quelqu'un, toi tu connais ton background, tu connais ta vie, tu connais ce qui est derrière toi. Tu ne peux pas marcher comme les autres marchent. Alléluia. Tu vois un prince, il a sa façon de vivre. Toi, tu n'es pas un prince. Hein? Et puis tu veux vivre comme lui. C'est comme ça, chez nous, on dit, tu ne fais pas ta coiffure comme la coiffure de Kofi. Parce qu'il fait sa coiffure selon sa tête. Dis Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc tu ne peux pas vivre, faire comme l'autre le fait. Amen. Amen. Sa façon de marcher avec Dieu, toi tu veux vivre de façon légère avec Dieu. Alors que tu connais ce qui est derrière toi. Amen. Parce que ceux qui te poursuivent là, ceux qui t'attaquent là, ils cherchent une faille. La Bible déclare que votre adversaire, le diable, là, il rôde autour de vous comme un lion rugissant. Il cherche qui dévorer. Amen. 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 Il y a des gens là, leurs parents ont déjà payé le prix. Ils ont déjà fait des sacrifices. Ils ont déjà érigé des hôtels. Ils ont déjà sécurisé leur destinée sur la terre. Amen. Amen. D'autres là, imaginez-vous, si c'était quelqu'un d'autre qui était allé faire de l'idolâtrie, faire avec ses femmes,
adorer d'autres dieux, hein? Est-ce qu'il allait s'en sortir? Amen. Est-ce que Salomon allait s'en sortir? Amen. Alléluia. Mais Salomon, son père adorait le Seigneur. Salomon avait une promesse de l'Éternel. Amen. Salomon, Dieu et son père a préparé tout pour qu'il puisse bâtir le temple de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Et ça a joué dans la balance pour ne pas qu'il perde le salut. Sinon, Salomon allait perdre le salut. Amen. À aucun moment, son père, David, a adoré un autre Dieu. Même quand il a tué Uri pour prendre sa femme, il a péché certes, mais il n'a jamais adoré un autre Dieu. Alléluia. Amen. Mais lui, il a commis ça avec ses femmes. La Bible déclare qu'il a offert des offrandes à des idoles, à d'autres dieux. Car l'Éternel, son cœur n'était pas entier à l'Éternel parce que ses femmes l'ont entraîné vers d'autres adorations. Amen. Cependant, à la fin du jour, au soir de sa vie, il a été sauvé. Amen. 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 À l'église, quand on vient là, c'est ma tête. Tu sais pourquoi est-ce que tu es venu. D'entrée de jeu, je vous ai dit que dans l'église, là, quand tu arrives, comme Anne, tu viens à l'hôtel là, pour prier là. C'est selon toi ta famille. C'est selon toi tes challenges. C'est selon toi ta vie. C'est selon tout ce que toi tu vis. Amen. Amen. Tu veux que Dieu change ta vie. Tu ne vas pas vivre comme l'autre veut vivre. Amen. Amen. Est-ce qu'on s'est compris un peu? Amen. On va pousser. Amen. Amen. Il se fait un bruit. Alléluia. Amen. Ça, c'est le terme. Amen. Amen. Il se fait un bruit. Dis Amen. Amen. Acte 2, verset 17. Dans les derniers jours, dit Dieu, je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes hommes verront des visions. Et vos vieillards auront des songes. Et sur mes serviteurs et mes servantes, en ce jour-là, je répandrai de mon esprit. Alléluia. Amen. Et ils prophétiseront. Alléluia. Amen. Je vais t'annoncer que cette saison dans laquelle nous sommes rentrés, Amen, Amen. c'est une saison prophétique. Une saison que Dieu a mise à part pour une moisson abondante. Dis Amen. Amen. Est-ce que ton Amen ne me convainc pas? Amen. Alléluia. Amen. J'ai dit que les fils d'Issachar, leur but c'était quoi? De sonder qu'est-ce que Dieu voulait faire. Amen. Amen. Et l'objectif, après avoir sondé pour ce que Dieu veut faire, ils préviennent tout Israël. Amen. Alléluia. Amen. Voici ce que Dieu est sur le point de faire. Amen. Et l'objectif, après avoir eu cette révélation, c'est de s'aligner. Amen. Amen. Si tu sais qu'il va pleuvoir, si on te dit aujourd'hui, alléluia, que le roi du Maroc a décidé de distribuer des cartes de séjour ou bien distribuer Amen. un certain montant Amen. aux immigrants. Amen. Que tu as cette information, qu'est-ce que tu fais? Tu se dois être là-bas parce que tu as cette information. Tu dois être là-bas au lieu où ils ont indiqué, à l'heure ils ont indiqué pour recevoir ce qu'il a promis. Amen. N'est-ce pas? C'est ça. C'est ça, on dit que la personne est sage. Dis Amen. Amen. Maintenant, si la personne est insensée, elle va rester. Ah, ceux-là, ils disent tout sur ça, ils sont pas. Amen. Il va se rendre compte que les gens sont chargés de ces biens, ils sont en train de partir avec les cartes de séjour, avec tout le. Amen. Alléluia. Amen. Donc, cette période-ci est une période où Dieu dit je répandrai de mon esprit sur toute cette chair. Amen. Amen. C'est une prophétie qui a été lancée. C'est son temps d'accomplissement. Amen. Amen. Aujourd'hui, là, les jeunes gens prophétisent, les vieux ont des songes. Hein? Alléluia. Amen. Il dit dans les derniers temps, dit Dieu,
je répandrai de mon esprit sur toute chair. Vos fils et vos filles prophétiseront. Amen. Amen. Et ça, ce que Dieu est en train de dire ici, c'était la réponse par les ossements qu'il était en train de faire à qui? Moïse. Un jour, Moïse a dit, puisse l'Éternel faire de toute l'assemblée d'Israël des prophètes. Dis Amen. Est-ce que c'est pas ce qui est en train de se passer ici? Amen. Il dit, vos fils et vos filles prophétiseront. Dis Amen. Sur toute chair, voilà, je répondrai de mon esprit. Vos jeunes hommes verront des visions, et vos vieillards des songes. Et sur mes serviteurs, mes servants, ces jours-là, je répondrai de mon esprit et ils prophétiseront. Dis Amen. Quelquefois, on se demande, mais le Saint-Esprit, Dieu nous promet le Saint-Esprit. Alléluia. Amen. Il nous promet le Saint-Esprit. Mais le Saint-Esprit, là, qui nous promet? Parce que quand tu confesses le Seigneur Jésus, tu reçois l'Esprit de Dieu en toi. Dis Amen. Tu te donnes le salut. Tu te donnes l'assurance. Tu te donnes d'être connecté aux choses de Dieu. Dis Amen. Aussi longtemps que ton portable est là et qu'il n'y a pas une carte SIM dedans, tu ne peux pas être connecté au GSM. Tu ne peux pas être connecté à WhatsApp, Messenger, ni Facebook, rien. Alléluia. Mais quand tu prends une carte que tu mets dedans, tu es connecté au réseau GSM. N'est-ce pas? C'est pareil. Lorsque tu reçois l'Esprit de Dieu, tu es maintenant, tu deviens enfant de Dieu. Amen. Amen. Ça veut dire que ton esprit est ouvert sur les choses spirituelles. Amen. Amen. Tu peux dire à quelqu'un, Dieu m'a parlé. Pour le monde, c'est incompréhensible. Comment Dieu te parle? Alléluia. Amen. Parce qu'il est étranger aux choses de Dieu. N'est-ce pas? Amen. N'est-ce pas? Amen. Tu peux dire que telle chose va arriver et la chose va arriver parce qu'en le parlant, tu le dis par la foi, par la parole et l'Esprit de Dieu qui est en toi accomplit ce que tu as dit. Amen. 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 Nombre 11, verset 28. On va avancer. C'est à cause de vous que je file comme ça. Amen. Amen. Hein? Et Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, en Nombre 11, verset 28. Et Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, depuis sa jeunesse, prit la parole et dit, Moïse, mon Seigneur, empêche-les. Moïse lui répondit, es-tu jaloux pour moi? Nombre 11, verset 28. Moïse lui répondit, es-tu jaloux pour moi? Puisse tout le peuple de l'Éternel être composé de prophètes. Et vers l'Éternel mettre son esprit sur eux. Dis Amen. C'est ce qui était prophétisé dans Actes 2, verset 12 ici, qui était en train de s'accomplir. Dieu était en train de répandre son esprit sur tout le monde, afin que, alléluia, les jeunes gens puissent prophétiser, les vieillards puissent avoir des songes, des visions. Alléluia. Amen. Jean 14, verset 18. Le Seigneur, lorsqu'il vient, il dit, je ne vous laisserai pas enfermer, je vous enverrai, je viendrai. Là, il dit, je viendrai à vous. Amen. Amen. Jean 14, verset 16. Et moi, je prierai le Père et vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. Dis Amen. Amen. Alléluia. Amen. Dans Luc 24, verset 49, il dit, et voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Quant à vous, restez dans la ville de Jérusalem jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance de Dieu. Dis Amen. Amen. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui ne sont pas consistants. Amen. Amen. Qui veulent se diriger eux-mêmes. C'est l'expression en anglais, là, j'ai beaucoup aimé. Il dit tarrier. Alléluia. Amen. Il dit restez là, demeurez là, jusqu'à ce que la promesse vienne sur vous. Dis Amen. Amen. Ne bougez pas. Restez là jusqu'à ce que la promesse vienne jusqu'à vous. Dis Amen. Amen. Mais dans nos communautés, maintenant, dans nos églises, on veut se diriger soi-même. On veut s'orienter soi-même. On veut faire ce qu'on veut. Quand il y a un petit truc, je ne vais plus là-bas. Alléluia. Amen. Mais qu'est-ce que tu en sais?
Si là, Dieu t'a dit, hein, c'est un rendez-vous divin. Imaginez-vous un seul instant que ils n'étaient pas aussi insensés. Alléluia. Ils avaient compris la voix. Ils avaient entendu la voix du Maître. Ils l'avaient vu. Il leur a dit, restez là à Jérusalem. Jusqu'à ce que la puissance d'en haut vienne sur vous. C'est en ce moment-là que vous serez mes témoins. Dis Amen. Que vous pourrez être des témoins. Le témoignage, le vrai témoignage, ce n'est pas seulement Jésus t'aime. Dis Amen. Ce n'est pas seulement Jésus béni. Alléluia. Quand tu me dis Jésus béni, Jésus m'aime, j'ai entendu. Alléluia. Le Saint-Esprit, il fait comme il veut. Il peut travailler dans le cœur de la personne. Mais le vrai témoignage, là, c'est que par ta persévérance, par ton endurance, par ta fidélité, les promesses que Dieu t'a faites, tu puisses rentrer dedans. Amen. Toi, célibataire, tu te maries. Alléluia. Toi qui n'avais pas une situation stable, tu deviens stable. Alléluia. Toi qui n'arrivais pas à voyager, aujourd'hui, tu pars d'avion en avion. Alléluia. Toi qui n'étais pas, il y avait l'appel de Dieu sur toi, tu n'arrivais pas à servir Dieu, tu n'arrivais pas à faire la volonté de Dieu, tu arrives à faire la volonté de Dieu. Au travers de toi, les gens sont délivrés dans ta famille. Amen. Imaginez-vous, quelquefois, là, nous naissons de familles où il y a eu l'idolâtrie, où il y a eu un prêtre satanique qui a adoré les démons pendant des années. Alléluia. Toi, maintenant, quand tu nais comme un Moïse dans cette famille-là, Dieu compte sur toi pour être la personne par qui il va délivrer cette famille. Amen. Pour renverser la donne. Pour que lui, Jésus, s'exprime dans ta famille. Amen. Il compte sur toi. Alléluia. Amen. Donc arrête de t'amuser. Dis à quelqu'un, arrête de t'amuser. Arrête de t'amuser. Amen. C'est le temps de la révélation. Amen. C'est le temps de la visitation. Amen. C'est le temps de la visitation du Seigneur. Amen. Ceux qui vont se disposer, les enfants du Seigneur, à cette époque, qui vont se disposer pour faire, qui vont s'attendre à l'éternel, ils verront la gloire de Dieu. Amen. Il y aura des prédicateurs. Amen. Nous sommes en train de prêcher la parole. Mais Dieu a besoin de personnes qui vont soutenir l'œuvre de Dieu financièrement. Amen. Des gens qui vont aller évangéliser. Des gens qui vont soutenir financièrement l'œuvre de Dieu. Amen. Donc tout ça, là, c'est dans le package. Restez là, à Jérusalem, jusqu'à ce que l'Esprit vienne sur vous. Amen. Alléluia. La Bible déclare que jusqu'à ce que l'Esprit vienne d'en haut et que les déserts soient transformés en choses quoi. Alléluia. Amen. Amen. Il faut que le désert soit transformé. Amen. Ton désert, ton manque, là, ce qui manque en toi, là, ça doit être transformé. Amen. Mais pour cela, il faut que la puissance vienne d'en haut. L'esprit vienne d'en haut. Tu dois être revêtu de la puissance. Amen. Et dit la grâce vient pour éclater le jeu. Amen. Mais tout ça, quand tu cries à Dieu, jour et nuit, Dieu entend. Amen. Mais lui, pendant qu'il entend, il a son époque, il a sa saison. Amen. Quand le peuple, alléluia, qui est avec moi? Amen. Qui comprend la chose? C'est le temps de ne plus être distrait. Dis Amen. C'est le temps de te résoudre à pousser fort avec Dieu. Amen. De ne pas être distrait. Imaginons un instant que les apôtres étaient distraits pendant que le Seigneur leur a dit restez à Jérusalem. Ils se sont mis dans une salle en train de prier le Seigneur. Alléluia. Et ils commençaient à prier, à attendre que l'Esprit de Dieu vienne, la puissance, celui qui a été promis, vienne d'en haut. Dis Amen. Pour changer leur vie. Le Seigneur pouvait dire, le prophète Samuel pouvait dire à une chose. Saul. Non, c'est. Oui. C'est Saül. Oui. Il pouvait dire à Saül,
quand l'Esprit de Dieu va descendre sur toi, tu vas commencer à prophétiser. Dis Amen. Et tu seras changé en un autre homme. Dis Amen. Celui qui va te transformer, c'est la visitation du Seigneur. Dis Amen. C'est la puissance du Seigneur qui va venir sur toi. La réponse que tu attends de Dieu là, c'est ça qui va changer ta vie. C'est ça qui va te permettre d'être un témoin dans ta famille. C'est ça qui va permettre que tu seras le Joseph de ta famille. Et que par toi, les gens pourront adorer Dieu facilement. Dis Amen. Parce qu'il y a des gens, quand ils sont élevés dans votre famille, on ne peut pas adorer Dieu tranquillement. Il faut se cacher avec sa Bible. Alléluia. Parce qu'il y a un homme fort dans la famille. Tu ne connais pas Jésus. Alléluia. Mais quand un homme est élevé en dignité dans la famille et qu'il connaît Jésus, tout le monde va à l'église facilement. L'église devient une mode dans la famille. Parce que Dieu vient de changer la donne. Dis Amen. Dis Dieu va changer la donne au travers de moi au nom de Jésus. Amen. Que Dieu change la donne dans ta vie, dans ta famille, au travers de toi au nom de Jésus. Alléluia. Que tu sois cette personne-là par qui les gens vont compter, sur qui les gens vont compter pour adorer Jésus. Amen. Alléluia. On voit Trump ici. Amen. Les gens ne peuvent pas proclamer même, même pour prier, même aux États-Unis, même partout, pour prier pour une autorité, on ne termine pas par au nom de Jésus. Dans les institutions, là, même dans les trucs. Mais lui, tellement il proclame Jésus, tous ceux qui prient pour lui, là, au nom de Jésus, termine bien par au nom de Jésus. Alléluia. Il faut que Dieu te lève pour que les gens puissent adorer Jésus dans ta famille. Amen. Dis Amen. Amen. Si tu es dans cette mentalité, ta façon de chercher Dieu change. Dis Amen. Amen. Au lieu d'être une proie, Amen. Tu deviens le prédateur. Dis Amen. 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 Parce qu'ils savent que lui, là, il a changé de gamme. Il n'est plus une proie. Parce qu'à force d'être consistant avec le Seigneur, à force d'être aligné dans la volonté du Seigneur, tout ennemi qui t'attaque, il est traité. Amen. Amen. Mais quand tu t'éloignes de Dieu, quand tu fais comme tu veux, quand tu te mets à part, tu t'exposes à l'ennemi. Tu t'exposes à ce que l'ennemi, lui aussi il a son plan. Le diable a son plan. Pour chaque homme, il a son plan. De la même manière que Dieu a son plan, là, le diable aussi a son plan. Amen. Amen. Plus tu pousses, plus tu t'attends au Seigneur, plus tu écoutes ses instructions, plus tu deviens humble, tu cherches le Seigneur, les plans de Dieu s'accompliront dans ta vie. Amen. Alléluia. Et voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Quant à vous, restez dans la ville. Restez là où je veux que vous restez. Restez dans ma présence. Restez et dit, Dieu fait grâce aux humbles, mais il résiste aux orgueilleux. Amen. Tu es plus Satan. Quand tu deviens orgueilleux, tu veux faire comme tu veux. C'est l'orgueil qui te pousse à vouloir faire comme tu veux. Maintenant, celui qui te résiste, ce n'est pas le diable, c'est Dieu qui te résiste. Celui qui doit être ton Père, celui qui doit être ton Dieu, celui qui doit être ton rémunérateur, c'est lui maintenant qui te résiste. Qui va te sauver? Amen. Amen. Mais si tu marches humblement devant Dieu, Dieu est dans ton camp. Dis Amen. Amen. Dis à quelqu'un, Dieu est dans mon camp. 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 Amen. On va aller vite. Alléluia. On va finir. Jean 14, verset 12. En vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi fera aussi les œuvres que je fais. Et il en fera de plus grandes parce que je m'en vais au Père. Dis Amen. Qui croit en cela? Qui veut faire les œuvres que le Seigneur Jésus a fait? Il a ressuscité des morts. Il a guéri des malades. Il a nourri par 5 pains, 3 poissons. 5000 personnes, 3000 personnes. Alléluia. Et il dit ce que j'ai fait là. Vous ferez les mêmes œuvres si vous croyez en moi. Amen. Et vous ferez de plus grands. On voit nos pères le faire. Dis Amen. Amen. Alléluia. Amen. Pourquoi pas toi? Ma fille, pourquoi pas toi? Amen. Amen. Si tu sais ce que Dieu attend de toi, prépare-toi.
Mets-toi en position. Dis Amen. Amen. Tout à l'heure, j'étais en train de dire au frère, là, je vais aller au Congo. Mais quand je dis je vais aller au Congo, je sais ce qu'il y a au Congo là-bas. Amen. Il y a des grands hommes de Dieu là-bas. Pour que Dieu te mandate pour partir là-bas, t'arrives. Alléluia. Demeure dans sa présence. Il va te remplir, il va t'envoyer. Dis Amen. Amen. Tu te lèves pas pour partir. Il faut qu'il te dise va. Alléluia. En ce moment, il t'a équipé. En ce moment, il t'a rempli. En ce moment, tu deviens un témoin pour les autres. Amen. Amen. Quand il te voit, Dieu leur communique quelque chose. Dis Amen. Amen. Est-ce qu'on est d'accord? Amen. Jean 3, verset 8. Nous avons presque fini. Le vent souffle où il veut et on en entend le bruit. Mais tu ne sais d'où il vient, ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'esprit. Dis Amen. Amen. Il faut que tu sois imprévisible. Amen. Amen. Il faut que ta vie soit imprévisible. Dis Amen. Amen. Mais pour cela, il faut que tu marches par l'Esprit de Dieu. Il faut que tu naisses de nouveau. C'est ce que le Seigneur Jésus est en train de dire à Nicodème. Il faut que tu naisses de nouveau. Amen. Amen. Parce que celui qui est né de nouveau, il est comme le vent. Il souffle. On entend le bruit. On ne sait d'où il vient. On ne sait où il va. Alléluia. Pendant que tes ennemis pensent que c'est fini pour toi, c'est là que tu commences. Dis Amen. Amen. Pendant qu'ils se disent qu'on a eu, c'est fini. Aujourd'hui, là, il est fini. C'est ça, moi, en même temps. Alléluia. Il se voit. Quand il te voit, toutes les portes se sont ouvertes. Dis Amen. C'est celui-là qui est né de l'esprit. Il surprend les gens. Dis Amen. Amen. Dis, je vais vous surprendre, mes Je ennemis. vais vous surprendre, mes ennemis. Amen. Il y a une grande moisson. Il dit c'est le temps de la moisson. Il y a le temps de la moisson. Le temps de la moisson. Est-ce que tu es appelé aux affaires? Est-ce que tu es appelé à la prédication? Est-ce que tu es appelé à faire certaines choses? Discerne, trouve ce que Dieu a décidé que tu fasses. Amen. Et pousse fort. Dis, je pousserai fort. Je pousserai fort. Et je vais t'arriver. Alléluia. Je vais demeurer, recevoir au nom de Jésus. Pour faire l'impact, pour être un témoin. Alléluia. Ceux qui s'attendent au Seigneur, prennent leur vol comme les aigles. Attends-toi au Seigneur. Dis Amen. Attends-toi au Seigneur. C'est la période, c'est la saison. Amen. Alléluia. Soyons bénis au nom de Jésus. Tu vas te lever où tu es. Moi, je ne souffrirai jamais, je ne manquerai de rien. Moi, je ne souffrirai jamais, je ne manquerai de rien. Le Dieu qui bénit, c'est mon papa. Le Dieu qui élève, c'est mon papa. Le Dieu qui fait des prodiges là, c'est mon papa. Le Dieu qui élève, c'est mon papa. Je ne souffrirai jamais, je ne manquerai de rien. Moi, je ne souffrirai jamais, je ne manquerai de rien. Aïe, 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 ça m'en parle. Jésus est puissant. Aïe, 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 ça m'en parle. Jésus est puissant. Il est puissant pour ta vie. Ça m'en parle. Jésus est puissant. Aïe, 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 ça m'en parle. Jésus est puissant. Amen. Alléluia. Pour rentrer dans ce vent qui va souffler. Amen. Tu as besoin de la repentance. Alléluia. Tu dois changer ta façon de vivre. Amen. Tu dois t'aligner à la volonté de Dieu. Et dit, soyez renouvelés dans votre intelligence afin de discerner ce qui est bon, agréable, parfait. Dis Amen. Tu veux voir la gloire de Dieu. Tu dois vivre comme Dieu veut. Alléluia. C'est possible. Dis à quelqu'un, c'est possible. C'est possible. Amen. Amen. C'est possible.
possible. Alléluia. T'aligner, c'est pour ton bien, c'est pour ta famille, c'est pour ta nation, c'est pour ta génération. Amen. Amen. Tu vas avoir de l'impact. Il y a un prix à payer. Dis Amen. Accepte de payer le prix. Amen. Accepte de régler ta vie. Accepte de prier. Accepte de jeûner. Accepte de faire la volonté de Dieu. Accepte de faire ce que Dieu veut. Tu connais ce que Dieu veut. Amen. Et dis, oh homme, on t'enseigne ce que Dieu veut. C'est que tu marches dans la justice, dans l'équité. Et tu marches humblement devant ton Dieu. Dis Amen. Tu ne t'imposes pas à ton Dieu. Alléluia. C'est pour cette raison que lorsque Dieu nous envoie, il ne te donne pas tout. Amen. Et dit à Abraham, va-t'en de la maison de ton père, de ta patrie, dans un lieu que je te montrerai. Il ne lui montre pas totalement. C'est-à-dire qu'au fur et à mesure il marche, il dévoile où il s'en va. Amen. Quelqu'un comme ça, là, tu peux faire parler avec lui. Non. Si tu fais parler là, tu te répands. Dis Amen. Tu t'es aligné pour qu'il te montre où est-ce que vous devez partir. Parce que s'il arrête de te montrer, tu vas rester dans le désert. Amen. Alors que tu as une destination. Dis, ma destination, c'est Canaan. Dis Amen. Je m'en vais dans mon Canaan. Si il y a quelqu'un, je vais dans mon Canaan. Je vais dans mon Canaan. Je ne raterai pas mon Canaan. Je ne raterai pas mon Canaan. Je ne perdrai pas le temps en route. Je ne perdrai pas le temps en route. Posséder mon Canaan. Je vais posséder mon Canaan. Je vais posséder mon Canaan. Je vais posséder mon Canaan. Je rentre dans mon Canaan. Je rentre dans mon Canaan. Au nom de Jésus. Amen. Il faut avoir une soif du Seigneur. Alléluia. Il faut aimer le Seigneur, quels que soient tes péchés, quelles que soient tes faiblesses. Si tu aimes le Seigneur, tu vas t'en sortir. Dis Amen. Mais si en plus d'être méchant, tu n'as pas encore réglé et si tu n'aimes pas Dieu, dis tu es foutu. Amen. Mais je crois que vous êtes ici, vous aimez le Seigneur. Amen. Acclame le Seigneur. Alléluia. Amen. Il dit avec l'Éternel, nous ferons des exploits. Amen. Tu es né pour faire des exploits avec l'Éternel. Dis, je ferai des exploits avec l'Éternel. Je ferai des exploits avec l'Éternel. Amen. On va prier. Tu vas choisir les 3 points de prière. Tu vas dire au Seigneur, là où je suis tombé, là où je n'étais pas aligné selon ta volonté, je prie que tu me permettes d'être aligné à toi. Dis Amen. Prie le Seigneur, prie le Seigneur, prie le Seigneur. Demande pardon. Dieu ne veut pas Dieu te fait grâce. Oh Seigneur, Dieu puissant, fais grâce à nous, fais grâce à tes enfants, Père éternel, Dieu puissant, chacun soit aligné dans ta volonté, fais ta volonté au nom de Jésus. Pardon, Père de gloire, tu as personne chacun, au nom puissant de Jésus. Restaure mon cœur, au nom puissant de Jésus. Restaure mes vies, restaure mes vies, au nom puissant de Jésus. Fais grâce, au nom de Jésus. Restaure mes vies, régénère au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Tu pries aussi que Dieu te renouvelle ta vie. Il dit, ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Alléluia. Dieu au Seigneur de remettre son premier amour que tu as perdu là dans ton cœur. Donc quand tu as connu le Seigneur, de toute façon tu étais zélé, couru pour aller à l'église, faire les choses, placer les chaises, aller inviter les gens, viens, allons-y à l'église, tout ça là. Que Dieu te redonne ton premier amour. Amen. Son premier amour. Prie le Seigneur pour cela, afin que tu sois là, afin que tu aies la force de demeurer dans sa présence, afin que tu aies la force de faire sa volonté. Oh Seigneur, éternel, Dieu puissant, fais-moi grâce, Seigneur, Dieu de gloire. Donne le Père éternel. Oh Père, de retrouver son premier amour. Le premier amour, le premier amour, le premier amour. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Le zèle, le premier zèle, le premier amour. Redonne
Tu vas demander au Seigneur de remplir de son esprit au nom de Jésus. Tu vas dire au Seigneur que quand je vais ressortir de ce lieu-là, qu'il y ait un renouvellement de ton onction dans ma vie, un renouvellement de ta grâce dans ma vie, un renouvellement de ta faveur dans ma vie, que les choses anciennes soient passées. Amen. Alléluia. Amen. Il dit jusqu'à ce que l'esprit vienne d'en haut, afin que le désert se transforme en quoi? Alléluia. Se transforme en verger. Alléluia. Amen. Et que le verger se transforme en forêt. Dis Amen. Amen. Le désert doit devenir verger. Dis Amen. Amen. Alléluia. Tu vas donc dire au Seigneur, envoie ton esprit, afin que mon désert se transforme en verger. Que les choses commencent à changer. Que les choses commencent à changer. Que ce que j'étais demandé de Dieu qui était de l'année commence à prendre forme. Commence à prendre forme. Au nom puissant de Jésus. Oh Seigneur, que Dieu soit puissant. Oh Père, que Dieu soit puissant. Le désert se transforme en verger. Le désert se transforme en verger. Au nom puissant de Jésus, envoie ton esprit. Le Seigneur qui envoie son esprit. Qui change ta vie. Qui change les circonstances. Au nom puissant de Jésus. Que notre désert se transforme en verger. Que notre désert se transforme en forêt au nom de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Dis, Seigneur éternel. Seigneur éternel. Que je fasse des exploits avec toi. Que je fasse des exploits avec toi. Jésus. Que je fasse des exploits avec toi au nom de Jésus. Que je fasse des exploits avec toi au nom de Jésus. Que à partir de Jésus, je marche dans les exploits. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Acclame le Seigneur. Amen. Celui qui voulait finir tout aujourd'hui va finir parce que il y a quelqu'un qui est oublié de lui qui doit partir. Alléluia. Amen. On va faire cette grâce. Mais venez tout. Hein? Amen. Amen. Dis merci au Seigneur pour tout ce qu'il a fait. Dis merci au Seigneur parce qu'il t'a donné. Oh Dieu puissant, je Dis merci au Seigneur. Dis merci au Seigneur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Seigneur.